Bleu aussi, madame? Oui. Les accompagnements? C'est possible? La sauce petit, vous voulez 40 euros? Ça va. Juste pour reprendre, on va s'attaquer. Entre les deux. Le petit chevalier, on fait. Un verre de chevalier, un verre de macron. Deux de chevalier et après le macron pour les viandes. Ça marche. Ça marche. Bonjour madame. Est-ce que vous avez fait votre choix? Dites-moi. Et la 17 et la 4. Ok.
Ouais. Et sont bonnes. Pommes de terre à la braise. Comme ça, droite. Comme ça. Merci mon chef. Ah, merci à toi. Allô. No, puis commence la quête, Yannick. Super.
Que t'en penses? J'arrive. Mixte, s'il vous plaît. Faites attention que le dessus est roulant. Vous voulez tout de suite ou vous voulez après? C'est pour aller avec. Yannick, est-ce que tu es prêt pour la dos? Super. Dos pas. Dos pas. Tek.
good. Yannick, la 4 et la 7. Super. Qu'est-ce que tu penses?
Ça te passe. Allez, réclame tout, mon ami. Oui. J'attends un peu pour plus de richesse. La 6, s'il te plaît, Yannick. Super. Six, mon fond. Oui. Allez, continue comme ça. C'est cool. La 14 aussi, s'il vous plaît.
La 14, s'il te plaît. C'est Signoni à pois et Bianquilla. Bien cuit, c'est toi qui l'as. Non, non, le Bianquilla. Oui. J'ai du coucher. Saignant, comme le faire. Bianquilla à pois, Signon. Oh là là. Quelque chose de mayonnaise, s'il te plaît. Ça c'est pas Bianquilla. Ça c'est pas encore. La salsa, s'il vous plaît.
Ça zapas. J'arrive dans 2 minutes. Pour rappeler le coup. Pour la soupe, nous avions de Macron.
La onde, s'il vous plaît. Super. Так. On se passe. Apa Sinyon? Bien cuit après. Bien cuit. La sopas. Super.
19 au poste. Je me suis dit, putain, si j'y vais, il va faire la remarque. Messieurs, là. Première navette. Oui. La deuxième. Il y a bonne continuation à vous? Alexandre, ça va mieux. Ça vous fait de la place. Est-ce que vous voulez une petite carte d'eau, messieurs, dames? Bon appétit. Tranquillou, Antoine. Tranquillou. Tranquille. Ouais, non, mais d'accord. Mais c'était... Pour les autres rigoler.
C'est vachement vraiment un bon ami.